Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer den Imparfait. Ah jo, da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei hutt der e bëssen Theorie fir d'éischt. Dat ass op der Internetsäit grammaire.lu. Also, net vill Verben hunn en Imparfait, meeschtens mat ou. Hei eng Lëscht mat Héichfrequenzverben, e puer vun hinnen hunn och eng dialektal Variant. Hunn, Ech hat, du has, hien hat, mir haten, dir hat, Si haten. Sinn. Ech war, du waars, hie war, mir waren, dir waart, si waren. Bleiwen. Ech blouf, du bloufs, hie blouf, mir blouwen, dir blouft, si blouwen. Däerfen, ech duerft, du duerfs, hien duerft, mir duerften, dir duerft, si duerften. Bei deenen nächste Verben liesen ech elo ëmmer nach just déi éischt Persoun. Denken, ech duecht oder ech duet, ginn, ech gouf. Goen, ech goung. Hänken, ech houng oder hung. Kënnen, ech konnt. Kommen, ech koum. Kréien, ech krut. Leien, ech louch. Luch oder loung, alles geet. Sëtzen, ech souz oder ech suz. Soen, ech sot. Sollen, ech sollt. Stoen, ech stoung oder ech stung. Wëllen, ech wollt. Wëssen, ech wousst oder ech wosst. Et gëtt bal keen Ënnerscheed tëscht dem Imparfait an dem Passé composé. Dir kënnt also soen, Gëscht hat ech keng Zäit oder Gëschter hunn ech keng Zäit gehat. Gëscht oder gëschter, dat ass ganz genee dat selwecht. Ech denken zwar, dass méi Leit soen, gëscht hat ech keng Zäit, well dat ass méi einfach. Mee gëschter oder gëscht hunn ech keng Zäit gehat geet selbstverständlech och. An dann nach e klengen Exercice. Also, hei ass d'Verb sinn am, am Infinitiv, wou, an da muss mer hei antippen, wou waars du gëschter? Hunn, hat, hatt, d'Gripp, soen, hie sot mir dat, klengen s natierlech, an dann kréien, hatt krut gëschter oder gëscht e Kand, kënnen, mir konnten, oppassen, hei ass de g an dofir fält hei den n ewech, mir konnte gëscht net kommen a wëllen, hatt wollt säi Chef erschéissen. Voilà, an dann hutt der hei ënne riets dee bloe Knäppchen a wann ech elo op dee klicken, da seet e mer, ob dat richteg oder falsch ass. Fantastesch, alles richteg. Ech erënneren drun, wann der e Feeler maacht, zum Beispill hei mat zwéin T, da seet en, dat do geet net, Jérôme, sou ass et richteg. Voilà. Nach vill méi sou Übunge fannt der natierlech op menger Internetsäit grammaire.lu an exercice.lu. Sou, da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Hei sinn ech nees. An dat war et och schonn nees. Dann weisen ech iech nach meng Kontaktadresse. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. D'Verbentabellen op Lëtzebuergesch, déi gëtt et mat franséischer Iwwersetzung an och mat englescher Iwwersetzung. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Passt gutt op iech op. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.